Helo, ac mae dyn da 1-3 yn ôl, sef fi. Da ni'n chwarae Minecraft eto. Dwi'n gwybod beth da ni'n mynd i wneud da. Byddwn ni jyst mesio rownd ar y tutorial, ond peidio wneud y tutorial fel dilyn felly. Ond jyst chwarae rownd ar efo ac explore efo. Sori os dwi'n siarad yn weird. Mae gen i fi da fynto yn ceg fi. Really neis. Dwi'n ffordd. Sori am hyn, ond dyma di'r unig ffordd fe rhaid gallu actually chwarae fo. Dwi'n mynd i wneud o'n creative actually. Ac Halloween texture pack. Load. Okay. We shall be starting. Wow. It's a stone hole. Ooh. Okay, so ti'n creepy, ti'n deserfio I farw. Faint o taca damage? 7. O'n I mewn to 10 wrth eto. Sorry. Iawn. Gwylid hwnna, ond coffin. Na, dwi ddim yn cysgu mewn coffin, diolch. I am not a vampire. Whoa. Hwnna di'r leather. Mae hwnna'n creepy. Dwi'n mynd I ddynnu hwnna off wan. Hwnna'n gwen weird ar efo. Iawn. Wow. Hwnna di chain. So mae hwnna fel Frankenstein lle. Iawn. Hwn di'r witch. Dy'r mask yn edrych yn byd, ond fel mae bob dim arall yn. So, yeah. Vampire
chi edrych mewn di hwnna, a bydd un nhw'n ola da. Be ydi hwnna? Be ydi hwnna? Hwnna fel creepy clown stalker. Hwnna'n freaky. Iawn. Dwi'n ysbio ar yr anifeiliaid i gyd fel, wel, mobs i gyd. Creeper. Mae fel ghost creeper, oce. Mae ghast yn creepy. Mae pigman fel goth, fel hwnna. Slime man fel hwnna. Oce, silverfish fel maggot, oce. Blaze yn wyrdd, mae cube yn eyeball. Bat, un o'r un peth. Witch, oce, mae hwnna'n creepy. Endermite. Be di Endermite? Oce. Mae o fel silverfish. Oce, mae Guardian yn creepy, ce? Pig. Does am llawer o pork ar hwnna. Os dwi'n cael pork oddi ar hwnna'n iawn. Na, mae'r game yn broken. Be ar y ddaear yn hwnna? Hwnna oedd demon cow. The hell? What? Be? Be di hynna?
Okay, mae'n yn creepy man. I'm gonna meet you, Bob. And you are gonna have a lime green colored collar. And then you're gonna... As soon as the one there. And then you're gonna attack the donkey. Come on. Attack the donkey. Attack the donkey. Now attack him. Yay! You did everything. I'm gonna creepy. Woo! Okay. Oh. Okay. Hey. No. Sorry os fyddai'n siarad yn chdi bach yn weird, ond fyddai efo lollipop yn ceg fi. Geis i hyn o siop lleol. Iawn. Gwnaeth yn Morrisons? Ie, Morrisons. Gwerthu beth o da yna. Oce, dwi'n mynd rownd yn gael bob dim dwi'n gweld yn Bobby. Na chdi? Bobby. Bobby! Bobby! Bob. Bob. No, Bob. Bob, hello Bob. Bob, hello Bob. Okay, Bob. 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 Stop weg nu. Bob. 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 Come on, Bob. No. It's the topic at Bob. Yes. Bob.
O, dwi'n meddwl bod ni'n gorau mynd on. Na jyst gael bob, bob, bob. Dwi'n meddwl bod ni'n gorau mynd on. Diolch am wrando a gwylio. Tara.